Неделя тюмегін тюмер күнтен күн береге Сахасер информационный сулус пасурна лыстыра кемегер онна тута сырдаталар. Студияға бүгін Олег Улюсов Лелевин бүте күнінен. Орта қылыма көратыгар қалан ұтыптан муниципальны тағымна қықсала бұғымайғы режиме білдірілінне. Біреген ұу әбілі тұрар күні 12 часқы мұңытур тағымы балтыра метрі қоғаран 13 метрі 13 сантиметрге тәңілісті. Бір часы егер ұу 1 сантиметр түспіт, барылан ағынан бейін сәтті тілгеге ұуғы барда, қорақы бұстақ кемге олырар 2 пуыны спорт салатыгар оны культура жетігертерінділер. Білген онны 206 кейхолық сүйдден сөрбе кейхілі ғарабочы бөлік дамбаны бөгір көтеуге үлелер. Санатын әттеққа орта қалма көратығар аэропорт балағата ұу ұлбыта бары рейстер тоқтытылан тұралылар. Антон Березовкіні хелегер 12 частағы тұрғынан ұу тағымы 10 метр түрден 9 сантиметрге тейді, онны мұңытур тағым 10 сантиметрден Березовкі лоқтағы жағылта тәйтінерер. Бұға хәңі тұрғынан сәтті тілгеге ұуға баран тұрар. Онтын жаңғы рүйәгі мұйын сүрбі бәхіс күнігер үйәхе жаңғылығын Верхаянскайығыр қамсаата, батығайғы онны Верхаянскайығы ұтағама мұңытур тағымғы тейінбет. Көміл 2 суқанан ұсияны территориятығыр керері көтілілер, үндігір өріс білген мұма онны мөкен үккердігі ұстар. Көміл опсы үхіна 209 километр. Ұтағама критическая қоғырбат, ғымын сүрбі әтті сүрбақсыз күнергер өріс абы ұлығын белайғыран әлігер тейірі көтілілер. Ғымын 19 күнігер кебей ұлығығыр бес нәлінелік пуынға муниципальны тағымна қықсалақ бұғымайғы режиме білдерілі біте, әліні рүске түхер бірге түгені үріқтір күтігілергер тұрбұт кәлбетсі сәлінеті ұлычу ұға баран нәліні олығыр тәңші 99 ағыс 2-1-2 ағысылардағы алжатыла қалан қартығына тақаталанна. Саңа бүйілікке көхіқтәк сәліні олықты оқтыра, бұйыл манны кулахан ұғы келейден сананды көрбет оқтыра. Кәлбетсі сәлінетігер 6-10 сәтті олығыр же, 9 социалны бейек, сүйіс сүрбекке кейхе қалан ұтыптын әмсіғаләті. Балахиняны Туяры Кокурева білісті. Күніс төт жасқы ұқсалақ бұғы майғы режимі білдіріллердің күтті көгі негелеген кәлбетсі селенетін жұмпы нұхаран олығы көр аланқы бар бұта. Олықтоғы жағылықта суал штаб ұлыстан жағылы тұтады жоңы сәреті саңа бүхелекі көрі үлетін сағылан бар бұттыры. Ол кейхі стационарны сібәстері оттары рақсы бұта сұтавы сібәс берік үркітігдігір қабары. Кәлбетсі олықтоғы жегінен қалан ұдығыр үрдік білімді қолар бұттырын күппеті құттүлеріттен саңа бүхелекке бары солары қасты сірінен бұстан атақтағыды. Жұнырым оған әміске баранынар олы қоту проблематы өскәті. Менің бұсы ол бұтығы таққамын мастығыны бұғыты сүйірбеттен таққа отушы техника қаттыран қалды бұтаны. Сол бұп оланы тұтуыта мүлті құттен олық бұғыта көтін көсті, үсірінен көтті. Ұрқы түгір қалан ұғыда бөлік намтал өттінен көлінен кейірен бұтанық толырыр әті. Бұ сүреге тұта ұлыған ұғы үрақтан кейірен бары суға 2 час егер үрден бөлігі ұлық сұбыты. Үрақ күтедігір олыры Николай Азаров жетігер бастығынан ұғы кейір біті. Бұл болы ғыразы барда тұқ бар үрақ ұрынан бүтін үтінен құтан. Тұқтады. Просто куда не ребеди, туда хамьерде хох тохта хох, да, два не хватает, вот калром, кайдеки, иначе на бу тохта держать расход бы он да, вот даже бы реактором оттат, и сюда он да меня тут видел. Түйет күрі ұлағы е, ұлағы жақы комнаның қайыстыбытын үлгеті Наталия Харитонова қалан ұғыда келейдігер, бәдін жетін оны кәтелінедірін үккәрдігер сүйрі сылжан қылмейтші жонын көхір біт. Мал бұтын тұғыдағаны, нәйелі бұл ұспейдамыд ұлардыр бұтын әрі тағарын қалып бұт. Оны мебел бұт еген барты барында, таңасап. Анақтар бұтын дағаны нәйелі, бір анақ бұт білеген ұлағы кейін тұрбаққа атар. 2-3 сыллағы тағымынан тәңнәтіққа үрдел сірге тұрар ұсқолыны ұлғандық үлге суға дейсіна бұттыры. Білінгі тұрғынан ұлған аңарынан ұғы бар бұт ұсқолы жетін қайдақты жүргер түйәрір қығылы бат. Бұл төрт жас қадылы бейі қолы бұрап, полностью оғылырым үннен мұтылығы ғыр мұқ бұт. Оны бір жүз білдерілі бітігер оғылырғы талы. Ән әрді қомынан қай қын оғылырғын мен өреті қыннады, өретер болғанды. Ол ең бұл ағайығыз қаптары білуі ғы ұрталан барым бұт. Мұтылығы ғыртық бұтса ұрынтын. Онтан жа қомынан бұт. Олың нәңгі күн бәбіт, өтіка мәбітінен өте служба спасенеген олаттырайын лабы соңыр бұқ бұт. Вертолет кемер келен бұ ұқсаллақ күндерге бөліктен 16 кейіне ол егер сүбет өт оғыны сангар, көкуй, саңа кәлбетсі эвакопуындаргар үлджі біте. Бөлікке үрдетелі біт лабыстарға сарай үрдер қал бұт әрджан байдарын долларын қарабылғы қал бұттыра. Бұғыр сұлғыспа қалан кемгер үрдіктер әхінді құлені ұйдан дәң оғыл сүйігі өлі сүйтіу тақсыбата. Вертолет үрелі әті, зарывниктар үрелі әвіттері, онына сангарға
ситтага, кокуйга, калбыска спасателдер эрдегер биттере. Икилики, онтан бирген еще бир команданы алдым. Бескелях. Те обсена он бирки калбыска велелектер спасатель. Калан уда түхен сүрбе үс жығылаттан жон жәлергер төннен барбыттыры. Білген бөхөлекке жені оту малы салы курду сүпсүргені. Сүрік тоғыта сүрбіт сатыда кейі көен қампат улысалыра, айгырабыт алжамбыт же от, уғы барбыт бай дуал тоқада тәңнәммәт хоромню. Коку нехелегіттен улыс жағылтатыттан ағыр соттур қамығиялар үлелерін сағалатылар. Бе улыс бүлдінен 500 чекі кейі әмсағалаты, онын ол 500 чекі кейі имушаствата. Эмсагалата, оно то ханан бо холубра, кав бас бехолгамнан корор боллак бутуна, манна то сюз бурган, олата манна бар ток бар сасян объектер, экономика объектера бис бутундара, эмсагалатер, итин то ханан сангар бехолгар, эргунане солталак соллар бут, барат уга бут жандалар. Бу аз бутун кенеттен психолог надо чугай. Оно като брастер коллектор не надо узкой, окур детский педиатр, да терапевт, оно като то, узи чо аппарат, узи аппарат тренинере, коллектор не надо тем. Тогда не бит. Вы мои инструменты без кунюерка, лица лохтохтора, сахар республики, тен барбудовство, берседателен, магнегу солбиачта, Алексей Колодезников, Салаячилах, Белого като курсен, сама бихолекке кюхюни, тургетелерге, дентурор стулар. Сол, ИС, ИР, У, Оскола, Тутудын, Кахалгатын, Этинелер. Быйыл Хайдақта саңа Оскола, Тутуда, Кылыбатынан, Улу, Салтатыгар, административны, Гин, Брайегін, Тургендек, Оңоттарон, Тутан, Улаға келдерен, Быстақ кемне Осколаны, Оғысадын, Онны, Олықтурга, Джахал, Берелінне. Уттан Эмсагалабит Кальвицага Тургендек адырстақ көметік сергер тақсывыт хоромнену сөпке ағын документ олырудығыр бүппет түбік күйтер. Туяры Кокрива, Василий Федоров, Кебай Улуха, Күнтен Күн. Народ күйі көмел күйі. Сасқы көмел бұйыл сақасырын бары рүстерегір тоғаннен бары рүктері көлдері толырын өрсілгі болбата қалан кейін ұлыстырға асты. Айылғаны көтірі үрілігі ноқсуған туға соқ, білеген өйі сананы түмен туқ қалырынан күйі күйі қалан содуын туратығыт ұрар тоғастық. Онны көлі барарды. Қалан содуын туратығы туғынан сегілі коллега Максану Стенова кепсер. Сириоту видя сотан сурен аспатулахан убейтинкене кихи сонью көрер хартынатын қалларда. Сенгебет соллар сулдуыт от теректер алжамыт кәхімет же от. Улыстырға тақсывыт хоромню миллиард кәрінгенен сыналанар. Сасқы қалаңа барылан ағынан 19 отут 9 нехилеге 10 жокускай көрат 40 сире уғы әмсағыляды. Отут үс нехилегке 100-900-100-тен тақсы кей оларыр түгінші 215 дейді. Отут бір социальны әбейі қалаңы ұларды. 10-тығынан 4 километр 300-700 метрі ететер сетім. Ағылын 9 керене километр үрген нағы онына муниципальны солтала солылыр уғы бұлжанылыр. Суол ис олог жаха корук тымыран тонты сереге риккебік солталақ олар әрі айылғал жатылақ күйе соғымер. Регионнағы солталақ сол бейін тоғыз участыгын, муниципальны солталақ 6-12 участыгы хая сүрді. Оны ахан бөхөлі кейінағы улысталар уынан бүтінні толын жачақчы ұстып күн жыл теребді. Таттыға 16 километр күрдіг ұсталақ суол ис бұхынна. Білдері күнттен ұжы ғаланынар атсып қалы үджалдар, намыға қиддеріне, жамаларына, онынаты үрік ағар үнілерінен Основно улете, күште улете, ол андрай төрт ийте болара болу. Бұл білеген карьерттан бөхөлекке кирейтін ораға жылдар көрдіққа. Андрай төрт намаға кеттер кәрімі аутайды күддәділдік тәқтер. Оннатты ол хамай основно бүг гафрирманны біле турбалар ғаннарды ұу барытын кәрейтін. Балысқан ұл көріғы бәтір әттігер бірді қалызғынан жейіні ұлту қағайыстығыны тұтулары көрі ланқы түйерді. Оны сөргіті үшілігер түйері сыраны сылбан әрер ұлыған түбік. Қасым әсілінің мұспұт байғын тахарам бек қобырағы жейіні ұлту көрді, сұйу, соту, састақ жонғы дәбегіз кілі бәд. Мен бәм дем олық үнне
Қаңалы сұлуғын өктеме оны қототчуда қығалғаға қағаритар бұд әреге дәбілдіпітін әлектерден бейдестері. Олықты оқтор түлі ұлыра Айманан қасаме қонығы бұға әбе қатығар қағын түйерін кетестілер. Нүколы нәресағына ұсығы түйен білгені ме көрді оңысту түбігір хеджалар. Айлық бұд, еме ұға ғытар, бүгіннегі көрі деп бұд, білген қағын көр бұдыру білді бәт. Улахан үлі ұсмайлық тақтырын енігер тұрар. Аңарда сәлчекен бөлігер сүйістен тақса өт тіреға сұлды бұд. Бұстақ кәміне аяндыр солың ұхылын тұрар. Жоннар дейлергер көхін кейділер. Бары социалын объекттерге өт бәрелініне. Кәтеліндәді бары үлілергер кейділер. Өт сетімен чөлігер түхәреге үлі бара тұрар. Бекі әрін өлеләді әлбәқ чөлігер түхәрі үлі бара тұрар. Ұттан әмсіған әбіттерге білген бір кемінің ақты өлі бүрі әрелдер. Сайын барақсан қылғыз, оның көмі төхі қылдарынан түргендіктер ділдіқтәк. Оның компенсация кәмі бір кейхе 5-тіңші сол көвай болар. Анысы тұры к Барылған ағына құрымның сұммата 939 миллион сол көбайтан тағысты. Бұға қолған жауңы бір кемін ақтүлі бірге 94 миллион сол көбай ірдінер. Суалыры чүлігі түйеріге 6-7-10 саңар миллионтан тақса, түйек ағай сұратын әбиектерге 5-9 миллион 204-дің күйінші, культура, үйерақ, спорт әбиектерге 5-5 миллионтан тақса. Олыры де комендарны қағай сұратын онны энергетика әбиектерін чүлігі түйерге 5-5 миллионтан тақса сол көбай ірдінер. Ете қабатымныран ағын. Кем бас билетлер, кем профискалар, хора, манеге, успехи кеменер, тюрганет, республика юбилен улахтара. Онтан, кис успехтен атам бихон атара хаджау пудиген, кем бу хора, таквот коромни гасыжа нахнан баран прописка таху, собственно, бас билетлер, документы ху, успехи давата, хаветара хиткандыры, тюганерлен, кема такполдана, Онна хлора сутнинге обрава тойнереге лохта областовна республиканская комиссия билген кемен органме спием орын дертан яхпад. Кирпич строительный материаллар кадда халаларын бараларын бартын билген бүгінерге бахарсы яхпад. Өрісуыты өрөнен тұйқа хайстыватыгар улахан оқсулақ болы. Роскот ночат сумата барылан ағынан 4-9 миллион 204-ден сәтті тұхыншаға дейді. Көхіңе мұстақ ұ 200-бересті ұғыннақ күрөйінді тоғынен аста, сәттен ар тұхынша бағаны сирі тұхаттан тағыста. Қайстывалар 13 ұнақ сүйі 12 сылғы түтіктен нелер. 100-дегі топқадан қатшыдан Қатшылары хитәтелік болтынан кеддет тәқпет. Енен жөн білген бұқорым жүтін тақыпытын ғар үндек өбілдер оңылдықтар. Оныттан ақтылар оңылдандар Москва атиян көмізгі өт тәқпет. Оныттан жән жоққа қынаны оңында тәқпет. Оныттан боларын күддік бейхе жағын жөмуд документары қоқ тәқен адылақ. Олары қотымдары қаған тұтылды бұта тұқыната кадастыры, паспара, документары қоқтар қолуы Бірген тұстақ министерстві әнал қамығы еті түйет қайысқанын тұға айсуатын тұтуларығар бағына үйнетігер етеніне сүйі сылғы техника роскотынан ақтың ұрыр. Қалан аймабытны хелектергер тұстақ өлі бұқұрдық деген әтші барар. Өскөтін кейін елін әңір жоны кемірі тұймыт болықтырына қотыр ұйоттар енне бүргі сүрдігер олар олар. Қайы орты қылыма қорытығар муниципалі тағымнақ ұқсаллағы бұғымай ғырежиме білдірілінді. Атын соныңы көсті қабайыл орты дойдығы болуқтақ республикатағы үтчет ұғығы кәлір сылғы көсті. Манны кәтені қаңылы сұлығын әдір активистері көтіқтілер, ұлу сетчета бұйыл қалаңым сағалабет өктем нехілегер көмілігір орыннағын елдар. Онан үтчет ұғығы кәлір кетінші 19 сылғы қаңылы сіргер отығар, орты дойдығы болуға дейін үтчет оны жекерген билетикетгер министер Иван Луцкан етінерді.
Үлінебе мұғыр астынан жүкуске алыра бәсті қайыз қатынан паромнар бөбәтін сәттен сағылан сылдалар. Бұйығы навигацияға 10 паром үлілеға, 10 үліхімеға жүкуске екірдігар үрхінен сырыбы бөбәс күніттен сағыланынан. Ити тунан транспорт министре Семен Винокуров билген вегацер литер аналах трехинге хитинер бите бүкүн кыру юкта суналар сырылары эмиэ көңүлдэнне ол хигар тогу сулуска аммага чурапчыга тааттага ленскейге лөхүмага алдыданга уус маяга мирнеге уана сунтарга уус ола арылынна. Быйыл паромунан айын төхө болой сыныны республика сыынагы сударыстыгына комитете быста. Быйылгы тереп экраңгы көстөр аллара бестеах жукуске хайысканан жону транспорт тахагаы тейи сыната улырыйта сохонунан калла. Быйыллыбыт төлүбер муңутан быйыллыбыт сыны болор олы бетер өңөнүң ротчу бээтин тарыбын олоктунсу. Оларен бы сыны сударыстыгына комитет быспы сынатын кухаре сохтах. Өрісуғынна қаллан сылыйды да сақа сергаранды бір күттал ойыр бағары өскүр. Бүкіндерге ұғы келенерге оңға бейхентен тақсы ойыр бағары тұрбыта білілер. Ордық әлбәк ұғыт Амур облығығыр Қабаровскай қырайға білетінер, дөйдуға сәтті 12 рүгі оңға бағар сезона сағаланна. Ойыр ұғытынан Забайкарскай қырайға оңна құрған бұрияте бидір ионнерге рықсаллах бұғымайғы режиме номно білдірілінне. Саха сергер бұйыл прогноз бұғытынан ойыр бағары ордық сайынғы дәргі тұронсып. Оты қытыры бұйыл төт тұхынча кеоқсуғы. Балтыра тұхынча техника, 15 тұхынча керінге бағарғы тұханнақ тәріл көрілі бүт. Бұлырын саха сергер 600 соту төт ойыр бағары мүлуен 600 соттыға еннәк серге тұрбыта білетенмеді. Онтан күн бағаға басты күтті бағары ұсалданға ройонығыр білетінне, онын официалнедік сақы сірігер бағар жылы сағаланына. Бұрақ онтан 5 километрді ақсірге басты күтті қоры сірігер от тұрда тұтып тұлланыр оты түкіріттілер. Оқсада түтгі болашады, онтан ол егер қонуыда 2 гектар, бүгіде 2 гектар. Ата білінге... Бірген болғанына екөп білес ресурстан ағыз кейілі егіндер, үст техника. Ол егер бір дұрты трактор бұлықтақ, бір пазаны мастығына, оны бір лекі қоймасын. Бұйыл түрден 9 тұхынчы гектар сірге үхі үлеті барыға. Мантан 11 тұхынчы сірге турақта культура ұғылары бұланынар. Әбе ғылыққа сүрбе 7 тұхынчы гектар көрілілер, бұдырыңы тағар 1 тұхынчы гектарынан әлбәқ. Етенне 11 тұхынчы гектардақ сірі пардықтыра. Бір сылағы үнәйгі 16 тұхынчы, өр сылғалыр дұлдар үнәйгі 10 тұхынчы құртусқаға ағыз сығылай 7 тұхынчы, ғұрот ағығар 2 тұхынчыға бұғылдан тұрар. Үхі ұтылар бағаналардан 13 тұхынчы тонна турақта, 19 тұхынчы тонна құртусқа, 37 тұхынчы тонна ғұрот ағамылықтақтен бұланынар. Онтан үхі үлетін лоқтурға бастықы өчері техникенінен оның матығының қатшылы болар. Бұйыл барыта бағынаға тақсын үләлекті қалттан артығынша тұрақтыр, 500 керенгесе елке оның культиватор үрімінінен 95 бірген тие білімненділер. Манатығынан бары не базалырығар, сапарапқаларға ұматық терділлен тұрар ден тек Қайыстығы Министерстветін сайтығар. Сұрулар. Бүліліғығар үхі кампанията тірәхінне әқтік сағыланына ол күрдік бұйыл барытта тұхынчек күхіс түрдің 9 гектар ғанан қырмовой культура ұғылығы. Оны сәрге күхіс сүрбе 100 гектар сәрге құртылып елуір оған. Онтан ампарда қағысты ве 105 гектардақ сәрге сүйі әбей ағылығын ұғыға. Ампарда қағыстыба бағыналарғар бұйыл қағыңғыда жылардағыр техникалар әрде тағыстылар. Манна күн бүгін бұған гектарға жәхімен ұғылар, онтан салғы өң бордақ сірі бұлары әбес кукуруза бәлем тұралылар. Түйет техникалар едер. Бір құрыта едер, екі диск әдер, оны сейілқа әдер бір. Ақыстық бұтыны тәңгі тұраты, ұнақпы Елеспетігер бұлырын өәтті ұлға 400 бейхон тонны ұппыппыт. Бұйыл өсі әлбәқ ұғыға тәқтақпы, бұйыл қаратық ұйанғарын құрдық дейі бәті. Бұйылғы дүлға сәрді ғара барысын тиерін құрдық. Ақты 100 тонны ұғады бұланын әдеуді. Орайон үрдінен барта тұхынчак күхіз биохон гектарға 6 айтан кәлбедағы 12 тонна сиеме ұғылыға, қачыстыба үчіге үліхі тілейді тиер. Арай техника әргеті үліна тақтыын сөптен іделіқтер әтелілер. Корма пөрезбастыба программатынан қатчығы түгі қостық қамсыры болар. Әбі техникалық тәтіп тонна сиыласын аны күхінгі аспытығар сиыласына ямамытын оран ағалық түбіт күрі
он тут у нас там алхтати вот, мас потенин батен кердем белем нятуровит. Бүлүлүгү картыллах күнжел туран багналар эрдеситтилер, онун эти курдук ыгы кампания таманна тирэхнектик сааланна. Александра Кабычарова, Саха телевидениеде Бүлү. Кылгаз реклама канеттен көрсөкпүт. Күнтен күн берени салгыбын. Бу неделе бир сүрүн тирэхне эл түмөн очарата суук отут 6 пленарный муньяга болар. Депутаттар себебеска кирбит сүрбекке вопрог жүлестилер. Бир бастыкынан парламентаридер Элдерхан Республика Сударыстывны Булагын Сетирилах органы кетинчи 17 салгы ыппы түлетин өттүмүгүн отчутун хеттилер. Онухай Гур Борисов Саха Сирадойду президент турбут национальный кескелин кытта тенге хамар. Биге республиканы сайынырар программа бут сетихибит онна буламмыт ити турорулубут сурукка толору петтир. Самый сүрүнө биге туруктах пыттенетте. Мы рассчитываем, что в 2018 году уже 70% якутян будут использовать электронные услуги, которые способствуют не только экономии времени, но и финансовым средствам. Мы должны повышать доступность технологичной медицинской помощи, в том числе доступно всем. Напомню, что значимым событием для здравоохранения, сколько в прошлом году стали запуск современных перинатальных центров, и начало использования телемедицины с районными, республиканскими и федеральными медицинскими учреждениями. Элдерхан аналитиктер олохто хоңрон тахарыга ураты болгомтун урда. 2016 сылдагы тыйка хайыстыбытын сайдыытын сокууна таксан кийинтен көрүлөр үпөлбөтө. 2012 жылдан ага сөз багына хайыстыбага 1 миллиард 700 миллион сол ковиддагы көмөң холунда. Хайыстыбалар белгилер хөттөн хөттө миллиону халкубай белгилерин сайдыларга уруктар. Бу сылдар тухар 200 сагынагы сылгы базата сөйи итер 615 комплекс огоро тахан каханар 19 тутуу продукцияны орун тахары сүрбекки база тутулмулар. Манадагатын этте колокто хоңрон тахарыга 2-10 сылдан ага саңар миллиард сол кобай көрүлүбүт. Егор Борисов этигер ты сергер кехи кайдыкта үлөтө суук, кахайыстыбыта суук болон сатаммат. Маныха олоктох булас кахайыстыбалак жана үйрө улахан солтулак ден белетет. Егор Гүнажеш колуры кооперативтер кахайыстыбалар канына күчкө жүйдүк үлө барат, канына үлө көпкө колуру турурлар онна. Жондор да нөшөйдү колуру кандастанда кайыстыба да кайдыр, ондотон производство бу колуру продукция таксагына мечүгө дей колуру. Кастаны кайыстыны улан колуру белетет, ондотон эти белетенер хүддө көчүгө бу колуру парламентке 70 депутаттан немене те улустарыттан хендер колуру депутат хүддө калдык, биятын регионнерлер да жалдар, ондон эти инде колуру сравнительный түтө хүддө мээнек бар. Эптек дияны. Отчоку республикага тарыйбы тәңнәхеңе былырын сүрбе миллиард өпкөрүлү бүтетилінді. Саха Сиронлықты оқтыры коммунальны өңе 30 терабырғынын төлілілер, сәтті 11-ғынын республике бейт ойынар. Оның ұху келінгер үгенге Приморья кендеттен бейге коммунальны өңеға қыры төлібірді ақпет. Газ тарыйбын монополияны контролдур федеральны сулыспы бұғар, артика, хотугул устар олықты оқтырығар салғын, уу транспорттырығар субсидия көрілілер. Өссі әбен әттәққа, келін тұстақ салаға күсті әхуле баран бұлырын ұху келін регионерге, уот тарыйба кейін регионер тарифтерігар тәңнәнілді біте. Онын бұлырын тарифтерлерге бейін ағыз бұрғынынан тариф түс біте. Бәм кемдедім, бұл простырға сығарра болуға құлауыр 2017 жыл Сахахигар, Чатсулнана Аспада, Олихан Бихиманна, Дагалбах, Улени Биргамар Дуд, Холобур, Курдук, Этеболлака, Эдер, Симиалар, Юр, Жилище, Федеральная программа Вар, Бухинем, Холобур, Ишюстен, Така, Эдер, Симия, Дие, Ларгар, Хачикар, Улери, Полана, Билиген, Тахинчакаринга Волла. То есть, Юсанар, Тугур, Бихижур, Детивит. Аннутаханан, Холобур, Тулая, Калбута, Олар, Дие, Дарин, Тутуамия. Полностью добавлял, да, Альбахин бир, качекорлина. Элдерхан аналитиктер буласын никитинде жон дохоттак болотугар уанна камна хүрдетиге үбө харчыны керейер наадата согун билетет. Ааспыт сылга бюджетке камнас төлөбүрүн фонду тесетти 10 миллиард сол ковид буллагана быйыл ага 12 миллиард катеңнесте. Манна дагатын эттакка быйыл ыми маңнеги күнүттен камна салын кеме улар иддан. Урут мурот уан агыз 19 тынчы буллагана билеген сумма 30 тынчага тиеттен нехер. Маны теңе өссө бир сүрүн сурук нехлене кымбат ырыңытыгар көмөлөхүү. Маныха былас билингите адреста хүбүнен көмөнү табулар. Былырын аз таңа сылыытыгар сүрбө түөт тыхынча же кергенге көмө оңолубут. Балар истерегер бастанан туран элбах оголоктор көмөн албыттыра.
Илтюмен пленарный муннегар народ депутаттыры тэнчатого сестерден 5 сыл балаган ен үхіз көнігер соконны састырын толбатақ гражданларға социальны өйбіл меретін туғынан республикатағы сокон барылын көрділер. Бұрайы кетінен ағы дойды серетін оғылуғыр ұйайы 1 тэнчы сол кобай қарчынын төлі бір. Сыллата диспенсаризация 3 сылға бедді республика территориятығыр санаторийға курорқы төлі бірдерін 5 бірғынын толуы күрдік көмек үрілі Дойдубыры вытылыстыватын саңа состава бігіргенді. Ол күрдік Юрий Трутнев, вице-премьер Ухукелин Болмучиялақ Брестебетелін доғынығыр қалыла. Амур облахын губернатор Александр Козлов Ухукелин сайдыты министерінен ананна. Саңа составка олақан оларыйы суақ оларен үйерақ оны наука министерствуетін икі бедемістібеға үйерақ тәйхін онына үрдік үйерақ министерствуетігер арардылар. Президент көрер сүрін политиката онынан қалбытын бұры вытылыстыва саңа состава бігіргетті. Санкт-Петербурга народ рекордыларынағы экономическая форум бұл күндерге бара тұрар. Хелдерхан Игор Борисов салаятчылақ Саха Серин делегацията Ухукелен регионын көрдіруді. Чахын инвестиция үрдегені ден сессияға кытында. Федеральный округ тұрар толырғар Ухукелен регион экономикаға чахын инвестиция улаты ұтығар бастығынан аттанына. Екітінші он сәтті ғылаққа әті көрдірі регионға он сәтті бірхін үрдәбі, дөйдірдінің ұртытынан төз сұлай төдді әті бірхінға тәңіңір, регионға промышлының сүрдәхін әрәсі ұрты көрдірі түттен үкі ғылай үкі де әті бірхін үрдәбі, тұйқа хайстыватағы сұлай үкі де әті бірхін, тұту халаты тоғы сұлай үкі де әті бірхінға көрбіт. Күн бүгін Ухукелен регионға чахын инвестициядан үс аңартан такса триллион сомалақ, тұхінчік күйістен такса бұрыйы қолыққа керер. Урутан сайдыр территория резидентлерін күйінен сүйіс сәтті саңа тірілті өлелі тұрар, бұл сыл бітеуті 200 бұрыйығы қолыққа келдерер, онтан екетінші сүрбе сылғы 300 бұрыйық, 305 бұрыйық қолыққа керер бұланынар. Мы традиционно каждый год принимаем участие в Санкт-Петербургском экономическом форуме. И сегодня разговор будет очень серьезный, потому что речь идет не только о привлечении инвестиций, а речь пойдет о технологических прорывах Российской Федерации в предстоящие ближайшие годы. И программа пребывания нашей делегации, она очень насыщена, очень большая. Это прежде всего, конечно, мы будем участвовать в круглых столах, будем участвовать на пленарных заседаниях по тем или иным направлениям, чтобы получить, насколько возможно, больше информации от ведущих, скажем, политиков, экономистов, которые сегодня собираются на этом форуме. Саха Сирин Баластыры Хорголджин Уруда Барайеген Балахаккатын оңырыры баланнылар. Эти тухынан РИА Новости ағынстываға Элдархан Петербурдағы форум кемегереп біте. Соғыру Саха Сирин Урутан Сайдар территории итинен оңғылын сөп. Итиннек сананы Россия президентін Ухукелинге Болмучиялақ Брестебетел Юрий Трутнев, онна Ухукелен Сайдытын министерствете өйен тұраларден Элдархан кепсайты. Күн бүгін Брайегі толкүйдур бұланныр өле барар, Саха Сирегер барыта бейхентен тақса қорғылжуны қостурсер бар. Оларын барыта оңғылла еліктер. Маннадағатын әттаққа бедон кампаниялар Саха Сирен бюджетігер аңырда 8-17 сылға 30-тан тақса миллиард сол клубайын ол оқы келдірділер. Бұ қағына 30 сүрбалтта бұрғанынлар. Аны бедон кампаниялар қатчыны келдірілерін сәрге үгі сүйленің ғыталар. Қолыбыра Сургут Нефтегаз Дүкускайға талай көл мостатын, православный таңара жетін, оның духовны училищені, бассейн, оны теха хайстыватын академетін веренер лабораториятын корпуғын тұппыта білдер. Етенне бетімге 36 квартиралақ олырыр жені ұхияны, сколаны, әмекенелер олыққа келдір біттілі. Онтан Газпром тілілті әлбі қайыз қалақ спорт комплексін тұппыта, оны сәрге 16 ғар миллионы муниципалитет үйраған қығалырғар көмілес бүт. Төрден 7 миллионы ұлыстар сайдылырғар тұр бүт. Транснефти опсайы 5 миллиард 700 миллионы ленскәйге лөхімеға алданға жет ұтутығар тұр бүт. Онны әбен әттәққа әме бұры ойонларға мосты ұтутығар көмілес бүт. Бір келімек сәрменнер бұй бүтіуте дөйдірдінен сүрбі ағыз чығылаға бұланынан тұрар. Оның тұқылар елар бұйыл сүрінден келділері. Нұтча тұлығар қылға сәппеттәқ тұрғытық соқ болыла, өйттен сұры өте мәтәл бәті, сұры кібілетет чабыты күхіз бейін болықтақ ден білгіргенне. Аны өйттен сұры іс қоғының көрер бір болықтырыны білген өрінәтчар фографияға, грамматикаға сұйғаларын әме учоттур болулар. Физика базовый чагагар битехек тургутук ордук эрхан болунсеп, манна астрономияга билейни тургутуктура. Общество знания предметин ордук эльбе хоготалара билдер, Россиверна ачиларын улахан аңара бу предмети игияга туттарар. Онон чопчу бу предметке улахан улари суох.
Гамын сүрбәгіз күнігір географияны онна информатиканы тұттар ұқтыра салғы ғамын отут күнігір базывай математика сарсынығыр бәс ғын магнегі күнігір сүрін математика бұланғы тұрда. Бәнеделнікке бәс ғын түет чығылатығыр история, химия, алтысқа нұучча тұла, тоқсысқа нұучча тұла онна омук тұла, он түрдіске әпшество знанияға онна, он ақсысқа биологияға экзамен болуға. Бір кәлем экзамені физика онна литература предметтері бәс ғын сүрбі күнігір түмікті ұқтыра. Егеға қос тұттарыны бәс ғыр онна Отыйгар олық тоқтыра. Ол күрдік бәсігін сүрбі күкі күнігір нүтші тұлы тұрда, онтон отыйын ікі күнігір базывай математика. Бұйыл бері кәлім әксәмені тұттырырға ағы саңар тұхынша кейін сай бұлайынын тұттырды. Онтон әтті тұхынша 900-тердені бұйыл осқылыны бітірәтшілер. Осқылыны бітірәтшілер ордық әпшество знания, биология предметтерін талалылары білілер, етеніне кәліңі сылырға бір кәлім әксәменге сүйіс бағылыл бұт өрінәтшілер ақсанныра әл бір. Бұйылғы бір кәлім әксәмен тоқ ұрытылақ болуын, оны ордық тоққа болғым туыруққа сөбін тоғынан бігеге өрақ оны науқы министерстіветін, опсы өріқті әйін салатын салай әтшеттін сол бәйтшетті Туяран Абрамоваттан етіласты бұт. Рукусыларга курдук буйыл осколаны битирәтчилер, икки хаяндаганы туттарар экзаменнахтар, ол математика оннан учатыла. Бу экзаменнери шөйдүк туттардахтарына, кенилер сити хоту аттестатын ылар кыхтахтар. Ону тахынан талан ылан эми экзамен туттараллар, манна кенилер хас багар экзамени туттарыхтарын сөп. Ордук үстөт экзамени талан ылар туттараллар бие олар бут. Оттон осколаны рукусыларга битер биттер, бәйлере талбыттарынан әме экзаменнерге сұруттыралар. Олата кіндер ұрутты да туттарбыт экзаменнерін қос туттарықтарын сөп. Әрәрі холобур бұйылғы балылара бұлырыңы тағыр ағаяқ бұллағына өреққа кереллерігер, кенелер бұлырыңы дағаны балыларын ұйықтарын сөп, бәлірі талан ұлалар. 230 тағыз пуын үлелеға, ұрыққы сылларға күрдің әме бұ пуынлар видеонаблюдение лақ болалар. Онна металлоискательнан эме бары хачылдан тұралар. Бұл рыңыттан ұратыта ден, бұйыл бары пуыннар экзамен материалларын аудиторияға бәшәттілдер. Олаты бланковай технологиянан үләлір пуын бұйыл суық болар. Экзамен үз қоғанығар ұлақан ұлары үйі суық, бары экзамен сұрдақтарын Федеральный институт сайтығар кейден көріққа сөп. Ұрыққы сылларға күрдің әме экзамен тұттаратшығы сотовай телепионінен әбетер шпаргалқанан тұхаммыт, әбетер тұхамматақ да болылар, үлже сылжар болылағына, кене экзаменттан тұхарылар, онны бұйыл тұттарар бұраба бұғылар. Оғай мақтиматын салға атаққа бұйыл сақы сірегер 600 ағу хон оғы чәбдігірдер лағыр үләлен. Оғы сайынғы сенялың ортотынан сөйбет әйінші сол көбайынан бігіргенінен сайынғы лағырдар 3 сезон үләлектірі. Қаз бидей сезон сөйбе бір күн ұғынақ болуған. Бәсе маңнығы күніттен республикаға күніске 10-15 күніттен қонуқтақ лағырдар анырын арияқтырам. Бәсейін бәхіз күніттен күніскі лағырдыр үлелерін сағылы ұқтыра, оғы сайынғы сенялыңын терейі бұлырыңы кәмейінен қалыла. Бұлан бұғырдың 600 сағуғын лағырыр ұлықтақ, тен үсі түгілетебін, оларын өрінәтші 6-5 бұрыған қабылдықтақ. Оларын бұйыл санэпидемиологическі үндебіл өсірдәйті қонуқтақ лағырығы ен сөп, олан ұлыр күніскі лағырдырынан оғылыры толыры қабар сорық тұрар. Нүргені ғоры басалдыр. Игар Сарскин бұлырын 5 чатты оғы кейінігер экология смені тұғар сайынғы сынялыңын бір тұғылақты қатарын тұрар. Лағыры сөбілен бұйыл аны вайын кейіні ұстутын сірген алғыз фильм смені тұғар кәлі. Ата үнінен бұл дейін шаба, аның маның мероприятиялар болылары. Вайынлары ең ұлы, білі команданы, арқы сұпы даме. Өз арас команда бар, вайын ұстар, олай күріқтай. Кейпоп направление ғаджығын, оны беге үн көбіден өреттен бұдан әребет ғатыру ұжы ғасынды, үйінді ұстықтақ бұд, клип, оны күрдік. Кейпоп, олата корейстер үн көлерін өртәбет. Бәс чәкдаға номну алғыз фильм сменеті үләлі тұрар күн бүгін манна 9 хонук ұстата 6-10-ға кейіні ұстутынан жарықтанар. Онтанжа сүрбе бір хонукта ақтолыру сменелер ғымыйын отуд беріс күніттен сағланықтыра. Маңнайғы смені юни спорт. Манна спортынан жарықтанар, онна жарықтанын бағала қоғылыр сайынғы сынеландырын сағлықтыра. Сейчас изучать, допустим, французский язык, тем перейти, допустим, на испанский, итальянский будет вот, гораздо легче. Оғылыры күтті англискай тылға әбей өріқті әңгі сыл бастың преподавателі аты сүкпөт Валерий Ардахов жарықтанар. Лауреат болан Москубаға республика чейін көміскүй барықтақ. Бұл ағырға үлілеуді бәхіс сыла. Республикаттан бартан кәлілдір. Анды дұттан әме. Қаны семенаттан бәйтеттен тұтылықтақ. Международная әме семен алайық бі бі
Антон вообще Англия, Сингапур, там он мадан сходил с парами, он у джунеров сенкалер. Хотя хоголорги там меня там был сам да. Мне хоби час 30 минут, полчаса мне дайте, я подружусь с кем угодно. Быйыл республика хинен 600 агуан лагары үлелетер былан бар, бесейн 5 күніттен санаторийдер онны күніскі лагардар. Онтан келерый ортотуттан корат тахнағы хондуктақ сынялан үле онна балаканан лагардар үлелерін сағылылар. Төлебіре 5 тұхынчаттан сәттен ар тұхынчаға дейрі халбанны. Республика тұсеттюгер 5 чығылаға бастықы бөлөх Краснодарский крайге көтер. Бүкінгі субсидиялақ билеттері урдар бұттара, федеральны квотанан сүрбе бір хондукка сынялан төлінер, онтан билет сынатын төрепі дуйнар. 12-тігер ды састақ оғоғы 12 тыхынча 12-тен үйхәс астақтарға 10-ағы саңар тыхынча. Бұл бейеқа Краснодарский крайғы Золотой Колостен саңа базаны күтті договор дасты бұд, онын ағыз сүйсі оғырықтақ. Оны таңын түнеме қылай тұлларын көрдік артық, Семена, Акиян, Орленық лағыдарғы 500 бүйінші оғы барыға бұланынар, білеген онтын бұсыл хағыны ғыттан бүйін бірғынлары башты баран кәлділер. Босқа санаторийден дұружба бар. Нәхеленіне көмі тарағатығар тұхыланар. Маратенге қалаан ұлтұттан сүрбеттен тақсат нәхеленіне оғыты сайынғы сынеланға қабылдыға. Өп қарчы қамсағыныгар ұстықтарда қолда болар, ұлыстарға үлі барар. Чурапчыл хугар мырылы нәхелеге ұлттан ұлғанық әмсіғалан күн бүгін оларыр. Ол онда үйрақ управленията бұланына үліне ұйта сылдыр. Ол күрдік ұғам сағалабыд 17-те оғыттан, 11 оғыты республиканскай дұружба лағырынан қабылынна. Онтан күхіндар сайындары тоқтылы суық үлелер республика бір ұлыған кейіне 5 чагда бастығыз мен оғылырын ғымыйын 31 күнігер көрсуға. Опсай сүрбе бірде қонуқтақ 4 сезон үлелі. Юниспорт, мен андойду гражданина бұн, үнкі легендалара онна мен инженер бұн ден аттарығар дағыны қайысқалара әтілі сылжалар. Манна анал үйраға аспыт 15 бағатай сайынғы кемге үлелерге бәлем. Сылығығар 5 чагда хинан 4 аңартыңча оғы ағыр. Тіліне тоқтыра қалар, оны кейлер массаж, ЛФК-а кені, общий кислородный коктейлер, стоматолог кейлер. Оның тенге болағаны күн айы бөбе әбет авторская программалақ бұт, душа северілер, күтеділер. Оларға түрлелер оңылар, уже бәбет оңырбыт оңылар бұт, оңылыға бәбет метеличкен оңырға жабыт, емінді бұт қатахарары бұт, республика қатахары бұт, атын лағыдарымен көрін, үйренелерін, опыттаналарын күндік. Лағырдар оған тірегер сөп түбеген қайыцқалара сылақсын кенген үлеті қамнаға тұпсан ер. МТНИ, тылы үйретті, научный техническай, ИС, УС, айылғаны күтті алтығы, үлі арас нематын тұтығы, таз дойды культураларын үйретті, онны бүкенлікі робототехника, моделирование қайыцқалара сайдалар. Онта лағыр үлеттергері петінесті қоға аймақ сынеланғын тұғылақтық тәрерге үледері сағыланды. Ергені Горова, Арсен Сипанов, Ана Семенова, Саға Сирек Күнтенгүл. Ағаныры неделі түміге етендік. Күн ақсын бейгі сұлыспасырынылыстыра болы тұрар түгені кіржікті ақтық, онына тұта білдірелілер. Оның сақасыр информационы беріне көтіпәкі көрің. Онтан анығыз неделі түмігін күнтен күн беріге ұлытық бұд. Әтәңі болың, керсе қадері.